Omrit Debarma and Baban Bumungkai Niren Kumar Debarma Ungkai Parangkai Tisarangsak Ungkai Ang Belai Kaisa Samung Hamiatang Ka Mia Sarigo Ungkai Seng Abo Tanglaimani Abo Kaisa Wak Kai Tangai Aro Tanglaka Kisa Swang Nanglayai Seng Kaisa Lis Manai Abo Tipramothani no Seng Hamia Kalainai Seng Ang Sijak Ting Taka Ani Ngotei Pus Kajak Ting Taka Nangbo Motong Ang Kai Kuno Motabo Kere Ang Agi Je Sorkar Tonga Aron Tong Tonga Ang IPF Tio Agi Ang Waisawai Ni Hinka Tangka Sono Ngai Kasaro Ang Kailia Haino Ngai Miawo Amte Kaye Ngai Seng Abo Nanglaima Nanglaite Ngai Kisa Seng Afro Suwa Kisa Bokrong Nangai Taka Ngai Afro Seng Abo Joton Soju Kita Bano Ang Saijungni Bektigoto Ya Ngai Seng Aro Sajono Tongo Sawana Seng Aro Nanglaima Ngai Ang Noyan Kumar Ngai Tei Engko Bimol Ngai Porimol Seng Asakai Mia Kajak Ting Taka Ang Abo Kaiman Ya Golo Teisa Kol Kaye Ganani Iko Dara Songkol Kaye Logi no Ang Teisa Abo no delete Kairo Kang Dia delete Kairo Ka Anin Salia Nei Ang Mapsan Kata Nong Tane Abo no Ang Mapsano Ani Belai Salia Gurubo Ngai Facebook Kisi Jaga Daka Ngai Serapsan Foreno Abo 15 minit 20 minit bisingo abo delete kaika ngai je grupo damani social worker aro kaisa abo bang delete kaika abo ngai abo kubuya sudu list nugui abo angkai mani kubuya emne bus ke rang thum hne nang abo list no list ngai aro sejang ngai ate 5000 10000 kai nugo obon bagai ang sejak tingka kintu thule thumya ko tahu joti thumya ko ta Gabo fake ta mane ang sujia ang mane khaijak ting thaka ate ani chali ata nang nijen fake sanjak ting khata asnamdak ting thaka nga tak nang borong tam bulgosi ang abun bage ang mapsano abo saya mane abo ang bul sijak ting thaka abun bage ang mapsano abo soya